Nyob zoo nawb kwv tij Hmoob sawv daws, yog ua li cas li yog muaj tus kab mob corona no raws li tej nom tej tswv ceeb toom no ces niam txiv zej tsoom nyob rau cheeb tsam ntawm peb nyob ntawm no ces xim txhuv ntau tiag tiag na. Los mus tau muaj li 10 tawm hnub dhau los no ces ib hnub twg ces yeej xim li peb plaub caug hnab nplej tas li no tas li tas li tas li xwb na. Hmoob ces xim txhuv ces tseem ntau tshaj thaum 30 na. Lub hoo xim pij kiaub no ces xim yuav luag 24 xuab moos na, tus tswv xim txhuv no thov so thiab lig lawm. Zej zog pw ntsiag to 10 moo 11 moos ces thov kaw, rau qhov lawv cov nyob ze lub hoo xim no lawv yuav tsis tau dab ntub. Ceeb toom rau niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob ntuj txhua leej txhua tus sawv daws, seb nej zej nej zos nej teb nej chaw puas zoo li ntawm peb no na. Ntawm peb no ces tsheb ces cov tsheb laij liaj no ces niaj hnub thauj nplej tuaj xim xwb. Ib hnub no 30 40 hnab, tus tswv xim txhuv yeej, tus tswv uas xim txhuv no yeej tsis muaj peev xwm txais tos tau cov nplej no lawm. Ib hnub nws tsuas txais tau 50 hnab xwb, tshaj saud thauj tuaj nws tsis yuav lawm na, nws tsis txais lawm, vim tias yuav xim tsis tas na. Ntau tiag tiag. Lub no ces yog ib lub hoo xim uas yog lub hoo xim Suav los yeej ntau npaum li no li thiab na. Lub hoo xim Suav no ces nws xim ib hnab nplej no nws xim 10 phav. Los kawg lub hoo xim pij kiaub xim tsis yeej lawm ces kawg yuav tau xim li thiab. Es xyov tsis nkag siab txog niam txiv zej tsoom sawv daws li. Es xyov yog tias lawv xim nplej ntau npaum no lawv tias tsam phab nyaj corona los neeg tuag tas tsis muaj neeg kho fais fab es tsis tau nim no fais fab xim txhuv los xyov yog tias lawv yuav xim es lawv yuav ev mus noj nyob qhov zej qhov tsua los yog nyob qhov av los yog nce mus tim tej laj roob siab los yog khiav nkaum kab mob corona li na. Tsis paub txog lawv lub hom phiaj li. Noog lawv ces lawv tsuas tias lam xim xwb, paub tsis txog li na. Ces lam muab thaij tso rau saum huab cua no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau saib ua kev kawm thiab. Lawv hais tias noj qe los Hmoob noj tag, lawv hais tias noj quav qaib los Hmoob noj tag. Xyov tam sim no lawv ho hais tias muaj kab mob tuaj lawm yuav tau npaj khoom noj khoom haus no los Hmoob Amelikas Hmoob Nplog los yeej cov npaj yuav nram kiab khw los yeej yuav tas npaum, peb cov nyob rau toj siab ces npaj txhuv kom ntau xwb. Ces ev khiav mus nkaum hav zoov hav tsuag los xyov ua li cas li. Noog lawv los lawv kuj yeej tsis qhia li thiab. Ces tsis tau qhob mus tsis tau ib qho ntsiab lus tseem ceeb li. Yog li ntawd lam muab tso rau peb txhua leej txhua tus sawv daws saib li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nyaj tus kab mob no yuav zam peb tsoom Hmoob nyob thoob ntuj txhua leej txhua tus sawv daws na.